Aji la khobor koi dibo bola ase, Time Magazine khan pra tu le tahan la notun cover olaishe koa ase. Tate title tu le The End of Humanity koina likhina ase koi. Aru tahan pra tu artificial intelligence la opor te koa ase, AI. Yani etu AI aha pra tu le humanity khotom hoi jabo, dunia manu khotom hoi jabo, nahole manu khan khotom, eneka koa ase. Hoile bi etu la opor te bishi manu khan pra react kuri ase aru koa ase etu fake news ase ena koa ase. Aru etu tu le misha mishi eneka manu ke bhoi khila bole koshish kura laga ase eneka bishi manu khushi napai na criticize kuri ase. Aru koa nishina etu kitia bi etu nishina nahobo. Artificial intelligence etu manu pra hi banai ase. Hoi, kotha kotha manu bishi pra kam kuribole thake tu tai pra 1 minute, 2 minute pra, second pra kuri dibo. Nahole bishi manu job tu loss hobo pare. Kila mane 10 jon manu ekta company te, factory te rakhibole thake tu duijon tinjon manu hi rakhi na AI pra kam kuri dibo pare. Hoile bi etu artificial intelligence aha pra dunia manu khotom hoi jabo koa tu etu tu bishi chances kamti ase. Hoi, experts khan pra warning tu di thaki ase, hushiar kuribo lage, etu hati pra bahar na olai dibo lage ena koa ase. Hoile bi etu tu asani nahoi. Tesla laga CEO, SpaceX laga bi CEO ase, Twitter laga bi thakishe, tai pra kinishe hoile bi tai recently Twitter la tu chari kena alag manu ke CEO dishe. Aru alag alag companies khan tai laga bishi ase, moi apni poila bi koi dishe. Elon Musk tu le tai second richest person thakishe, hoile bi aji pra tai aru bi world's richest person hoishe koa ase. Yani dunia laga sobse dhun manu tu le tai hoishe. Tai laga dhun tu le 192 billion US dollars ase ena koa ase. Aru second richest person tu le LVMH laga CEO Bernard Arnault ase ena koa ase. Aru third te Amazon laga founder Jeff Bezos, aru fourth te Bill Gates ase ena koa ase. Etu piche te Larry Ellison, Steve Ballmer, Warren Buffett, aru Google laga co-founders Larry Page aru Sergey Brin. Aru Meta laga CEO kuntu, Meta tu le Facebook, Instagram, WhatsApp laga parent company ase. Etu laga CEO Mark Zuckerberg tu le 10 richest te hi ahishe ena koa ase. Apni khan dikhibo pare etu la noksa tu le US te choita story apartment building tu le choita tola thakila la ghor giria laga etu dikhibo pare, internet te share kura apni khan ke bi dikhai di ase. AIMIM laga chief Asaduddin Owaisi pra tu le chale koa ase. Etu AIMIM tu koa nishina Muslim based laga political party ase. Tai pra koa ase kuntu etia Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal tu le center laga ordinance Delhi te ania laga etu service matter te koa nishina Delhi te AAP laga government ase hoile bi center pra etu ordinance bill tu pass kurishe hoile tahan laga hate power thakibo. Etu dangor sahib khan ki khan ena bureaucrats khan ki control kuribole laga. Tu etu laga ordinance ke against kuri ase, etu bill tu pass na kuri dibole. Etu ke fight kuri ase. Aru opposition laga leaders khan laga support mangi ase etu Arvind Kejriwal Delhi la chief minister pra tu. Hoile bi AIMIM la chief Asaduddin Owaisi pra koa ase. Tai pra tu le etu bar laga ordinance issue te tai Kejriwal ke support na kuribo ena ase. Tai koa ase, kile tai pra etu Kejriwal pra tu le Jammu and Kashmir te pra Article 370 abrogate kura, yani etu cancel, abolish kuri dia, etu ke support kurishe ena ase. Tai koa ase, etu kile tai pra tu le state tu le bhangai kena tinta union territories te bhag kuri ase koina tai dikhibo pare nai ena Owaisi pra tu koa ase. Hungary khan pra tu le tahan la jail khan te bishi crowded thakia nimite, yani jail te bishi manu thakia aru jaga nathakia nimite 777 nishina foreign human traffickers ena koa ase. Yani etu manu luina bikai kha manu khan, enia manu khan ase. To etu Hungary te jail te rakhia bishi bhag tu Serbian aru Ukrainian nationals khan ase ena koa ase. Etu iman manu ke tahan pra chari dishe, free kuri dishe ena koa ase. Aru apni khan noksa te dikhibo pare etu tu le UK te etu climate laga activist khan pra protest kura aru rasta te tahan gari khan jabole nadibo koina tai khan khumai kena ena manu laga gao pra hi bon kuri dia rasta. Ena kuri tu police khan pra drag kurina lui ja, tahan ke uthai na lui ja la tu dikhibo pare ase. Etu tu bishi mon bikha laga aru etu nishina khobor tu moikhan bishi komti huni thake aru hunibole bi bishi digdar pala ase. Ena la khobor tu nahune hi bhal ase. Hoile bi Haryana Faridabad te bishi unfortunate incident ekta hoishe koa ase. Kuntu te ekjon 15 years laga chukri pra, maiki bacha pra, tai laga bhai 13 years laga mota ke strangle kurina morai dishe koa ase. Kuntu sas lobole napare dina, gola khan dabai na mukh khan bon kuri dina morai di, etu nishina kurina morai dina ase ena koa ase. Etu maiki pra tu le police logote koishe koa ase, tai laga baba ma khan pra tu le partial kuri thakishe ena koa ase. Mane mota bacha ke hi bishi morom kuri thakishe ena koa ase. Etu maiki pra tu police ke koishe koa ase, tai pra kile etu kurishe koa time te tai ke kitia bi morom kura nishina feel kuri dia nai koa ase. Tai laga baba ma pra khali mota ke hi importance dibo, mota ke hi morom kuribo, ena kura pra etu khusa pra tai etu tai laga bhai ke hi morai dishe na tai koishe koa ase. Etu laga incident hua time te tai laga baba aru ama tu ghor te thakia nai koa ase. Tai jun ekla thaki time te hoi kena ase na koa ase. Etu tu hoile hanji bole mon nishina bi ase, hoile bi manu khan galat kuribole na hoile chor kuribole kiman dimag istemal kure, yate para moikhan janibo pari ase. Hyderabad laga police para ekjon manu ke security guard ke arrest kurishe koa ase. Etu manu para tu hoile tai phone laga dukan te kam kuri thakishe ena koa ase. Tate security guard thakia tu tai para chor kuribo nimite leave jabo, bosti jabo, enaka tai tu leave loina ase. Aru tai para tu hoile security laga measures khan jani thakishe koa ase. Etu dukan kina jule, kina khule, ki ase, etu jani thakishe. Aru ekta tu dukan laga bhitor te CCTV laga camera rakhia tu, etu tu najule, bia ase koa tu, tai etu bi jani thakishe koa ase. Etu nimite tai para tu hoile tai laga sister's night dress ena koa ase. Tai la buini na didi la ase na jane hoile bi maiki laga rati laga kapra kuntu thake ena night dress tu thali kena chor kurina ase ena koa ase. 8 lakh nishina poisa chor kurina ase koi. Tai para etu maiki laga kapra thale tu police khan ke confuse kuri dibole, police khan para nathuri dibole kurina ase. Hoile bi tai ke police khan para jagale arrest kurishe koa ase. IMD khan para tu hoile aha olop din te India laga alag alag states te bishi gorom hobole laga warning di ase. Halaki moikhan Nagaland tu namile, hoile bi India te alag alag states te ena bishi gorom hobole ase eneka koi ase. Report hisab te koa ase, scientist khan para tu hoile air, hawa te humidity thakia, etu para electricity generate kuribole, electricity olabole rasta olaishe koa ase, aru pare ena koa ase. Halaki etia tak tu hoile etu para, yate para ola para sob eneka country te julibole pare laga, dangor dangor te julibole pare, etu tu nahoi. Hoile bi etia tahan kuri sa tu pare ase ena koa ase. Yani air te humidity thakia matlab tu hoile hawa te pani olop olop thake, etu nishina moikhan bujibo pare ase. Ketia koa nishina humidity thakibo, moikhan thanda bi hoi, aru hawa mara time te bi moikhan thanda feel kure, etu moikhan buji ase. To etu nishina hawa te humidity thakia, pani olop olop thakia ena kobi. Ena para electricity generate kuribole rasta tu olaishe ena koa ase. UMass te thakia researchers khan para etu study kuri saishe ena koa ase. Congress President Mallikarjun Kharge para tu hoile PM Narendra Modi para Congress laga notun formula tu hoile guarantees khan ase, etu kuri dibo, etu dibo, ena koa laga. Etu guarantees khan ase, eneka koishe koa ase. Aru etu para tu hoile country tu hoile bankrupt kuri dibo, yani country tu hoile kangal kuri dibo. Etu nishina koishe koa ase. Etu piche te etu Kharge para tu hoile koi ase. PM Modi para tu hoile bishi thun khan, big industrialist khan ena koa ase, yani Adani, Ambani khan nishina thun manu khan koa ase. Etu khan ke tu hoile concessions kuri dibo pare. Loan de ki de tahan ke maaf phelai de. Hoile bi ketia Congress khan para dukhiya manu khan nimite kiba ekta bhal kuribole kobo, etu time te tai tu hoile bishi problem hoi ena koa ase. Etu sabo napare eneka tai para tu koa ase. BJP la leader aru Road Transport and Highways Minister Nitin Gadkari para tu hoile koa ase, tai para Mumbai Khandala Lonavala Road laga contractors khan logote koishe ena koa ase, etu highways khan ase. Etu khan logote koishe koa ase, etu tahan para rasta, gari rasta bana tu kiman bhal ase, quality check kuribo, test kuribo nimite 160 kilometer per hour speed para tai la gari tu berabo, aru etu gari te boina tai cha khabo ena koishe koa ase. Aru judi iman speed te para gari tu berabo, aru etu rasta te eneka tai cha khai na bera time te cha olop bi girishe koile, tai ke nacharibo ena koishe koa ase. Tai koishe koa ase, Delhi Mumbai Expressway te bi tai etu nishina same test loishe ena koa ase. Canada te ja 2 hafta para koa nishina jungle laga jui bishi bia para dangor para olai na jolai ase, bon kuribole napara kena. Etu laga jui tu hoile US phale jolai kena jai ase ena koa ase. Etu tu satellite laga footage te para janibo parishe ena koa ase. Congress leader Rahul Gandhi kunu tu hoile etia US te ase, tai para koishe koa ase, defamation kura nimite, yani etu manu ke insult kura nishina, manu la nam bia kua, etu nishina laga nam te sobse bia tai ke etu criminal sentence dia tu tai hi first person ase India te ena tai para koa ase. Tai koa ase aru etu para bi bia parliament te tak para bi disqualified kuri dishe ena tai koa ase. Apni khan dikhibo pare etu tu hoile Maharashtra laga ekta bosti te ase ena koa ase. Kuntu te moikhan dikhibole pari ase, etu black topping mari laga tu kapra etu mati opor te rakhia nishina hi ase. Etu nishina pura enika hat para kura tu pura olai ja laga. Aru kapra nishina bi bhitor te kiba thali na ase. Aru etu opor te hi cholai dia laga. Etu bi iman patla para etu dikhibo pari ase. Etu la video tu hoile online te bishi share kuri ase. Canada Health Agency khan para tu hoile each cigarette te, yani cigarette te kuntu gudi gudi thake, enika piece piece thake, stick khan thake. Etu nishina sob cigarette laga sticks khan te health laga warning likhibo koa ase. Aru etu kurise hoile dunia te poila country hobo ena ase. Aru tate likhibo koa ase, "Cigarettes cause cancer and poison in every puff," eneka likhibo koi ase. Yani cigarette kha pra tu hoile cancer lage, aru kiman apni khan phuke, etu jui jolai na koa nisina bishi bar phuke. Tu kiman bar phuki ase, iman apni phukia tu poison phuki ase koina janibi eneka. Cigarettes laga sob pieces te, sticks khan kuntu bhitor te, tai laga pocket bhitor te thaki, etu khan te likhi dibo koi ase. Etia tu moikhan India te bi likhi la moikhan dikhe, hoile bi etu cover te hi likhe, opor te hi, hoile bi bhitor te tai laga sticks kuntu thaki, etu khan te tak bi likhibo koi ase. US pra tu hoile Russia aro Ukraine tai jon war kura la aro bishi bia hoi nai jai ase, bhal hobole na hoina iman ek saal par hua piche te bi. Etu piche te 300 million US dollars package tu hoile etu arms package, bunduk guli bomb kinibole laga announce kuri dishe koi ase. Ex Russian president pra tu hoile koi ase, tahan pra British politicians khan ke assassinate kuribole, morai dibole legitimate ase ena koi ase. Kile mane UK pra tu hoile tahan laga against te undeclared war kuri ase ena koi ase. Mane Ukraine logote bunduk guli bomb supply kurina etu bunduk guli bomb pra Russian sipai ke morabole di ase. Tu etu undeclared war ase Russia la against te. Etu pra UK laga politicians khan ke morai dile bi eku galat nai ena tai pra tu koi ase. Kuntu Russian laga President Vladimir Putin tu hoile BRICS summit te jabole thakishe South Africa te, aru judi tate tai jaishe koile ICC pra tai ke arrest warrant issue kurishe. Tu tai ke tu arrest kuribo lage South Africa te pra. Hoile bi South Africa pra tai ke thuribole te pra immunity dishe. Mane tai ke nathuribi aru thuribole nadibo tahan la country te pra ena koishe. Hoile bi etu piche te South African laga opposition laga leaders khan aru party khan pra tu hoile etu Putin ke tu arrest kuribo lage koina tahan push kuri ase ena koi ase. India pra Russian laga oil, crude oil import kura, kuntu pra petrol, diesel khan banai, etu tu hoile Russia te pra kini ase India pra. Aru Russia Ukraine war shuru kura piche te Western countries khan pra sanction thali dia piche te India tu bishi discounted rate pra pai ase aru bikai di ase Russia pra. Tu April moina compare kura time te ja moina May moina te bishi Russian laga oil tu India pra import kurina ase, kini kena ase ena koi ase. Aji bujur te Ukraine laga capital Kiev te Russian missile pra strike kuri dishe koi ase. Russian laga missile pra mari dishe koi ase. Tate at least tinjon manu ke morai dishe koi ase. Kiman jon jai paise aru kiman jon murishe etu exactly najane, hoile bi iman manu mura la confirm hoishe koi ase. Kile mane public thaka la ghor building khan te missile phelai dia tu ekbar pra manu janibo na pare kiman jon murishe. Tu tinjon manu mura te 11 years laga ekjon maiki bi mili kena murishe koi ase. Aji la khobor iman ta thakishe. Moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world. Kok nale.